Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apempha Apostle T.L. Khowiwa kuti abwere kutsogolo kuno atitumikire ndi mawu a Mulungu. Apostle T.L. Pepani, Chief Secretary to the President and Cabinet, amene muli pano kuyimirira a President athu a Professor Arthur Peter Omtalika. Ndikuthokozeni kwambiri ndi akuluakulu athu onse amene muli pano, maulemu aperekedwa kale. Tsono poti kuno ndi kumpingo, tisanawerenge mawu a Mulungu, ndimafuna ndichita acknowledge Busa Alexander Kambiri amene ndi a Deputy Presidential Advisor on Religious Affairs. Ayenda ulendo onsewu kuchoka ku Lilongwe kuti azakhale nafe. Abusa ndakuthokozani kwambiri. Komanso ifeyo ngati ma advisor a President ndi athokozeso advisor on CSO Luther Mambala amenenso ali pano. Ndi ma advisor a President ena onse amene muli pano. Ineso ndaona kuti mwandikuta ineyo kwambiri. Ndi nthawi yokuti timve mawu a Mulungu, koma ndimafuna ndinene chinthu china ndisanalalikire. Bishop Bota amene amalankhula dzulo ku church amanena kuti tidzamvanso liti mawu okuti give me G. Amene mayimba m'madzina, tikamayimba piano kapena magitara amayenda lokosolo limenelo. Ndiye Brian amayimbira pamene timati G. Kutere kulero akamayimba ndi angelo. Ndiye kuti ifeyo mawu kuti give me G atha, koma ndiye kuti akumawuza angelo give me G. Ndiye ndifuna ndiyimbe nyimbo imeneyo imene amayikonda kwambiri, imene amayimbira pa G kumwamba odabwitsa. Tikayimba Apostle Peter Banda awerenga mawu a Mulungu ndipo ndilalikira. Tipulumutsi tikalowa mwambamo odabwitsa kawa isautsozose zidzatamo kumwamba odabwitsa kaona kumwamba ine kodabwitsa ikukopana solebetsa tidzakayimba ife kayimba mochimwe ndaona kumwamba ine inukopana uko tidzakayimbamo imbamo chimwe mtima tikachezera ni Kristu oposayo odabwitsa tidzalambira Yesu okondedwayo. Ndaona kumwamba ine kumwamba kopanda uko dzakayimbamo timamo. Ndaona kumwamba ine kumwamba kopanda tidzakayimbamo wewe timamo. Siti
kumwamba kopata titsakaipapo ichimwemwe timamo abale kumwamba kopata titsakaipapo chomwecho tentose timirire tuwerenge Ahebri chapter 11 verse 4. Abusa Peter. Ahebri chapter 11 verse 4. Ndichikhulupiriro Abelo adapereka kwa Mulungu sembe yoposa ija ya Kaini, imene idachitidwa umboni nayo kuti idali yolungama, nachitidwa umboni ndi Mulungu msembe yace. Ndipo momwemo iye ngakhale adafa awerengeredwabe, ngakhale adafa alankhulabe ziko. Tikuyamikana Ambuye chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu anu. Mawu anu ndi moyo kwa amene awapeza. Masana anonso mutilankhule pa imfa iyi, ndipo miyoyo yathu ipezapo moyo mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Tiyeni tikhale pansi, Ambuye akudalitseni. Ndinalankhula kwambiri dzulo relationship ubale wanga ndi Brian ngati mwana wanga ngati mbusa dzulo. Lelo zinawawa kwambiri no mamawa zinawawa kwambiri chifukwa ndinakumbukira kuti wiki inoyo imene yatha dzulo Brian takhala masiku 5. Lachitatu sana imbe, lachinayi sana imbe, lachisanu sana imbe, loweruka sana imbe, dzuloso sana imbe. It has never happened for the past 12 years kuti masiku ochuluka choncho Brian sanga ndimbire. Chifukwa cha zimenezo mtima wanga unasweka poganizirano kuti lero ndikubwera kudzalalika pa maliro a Brian koma ndipo ndimusiya kuchileka kuno. Komano ndinayamba nokulingalira kunena kuti lelolo ndinene kuti bwanji ndi mtundu wonse umene uli pano. Ahebri chapter 11 verse 4, mawu omalizirawo. Mwachikhulupiriro ngakhale anamwalira amalankhulabe. Ndifuna ndilalikire pamene popo. Akuti Abeli anapereka nsembe imene inavomerezedwa, inawerengedwa kukhala chilungamo, ndipo ngakhale Abeli anamwalira adakalankhulabe. Ndiye tasonkhana pano chifukwa cha ululu. Aliyense ukamuyang'ana foni yanga sinalandirepo olo milandu yokhudza Brian ni mafoni ambiri ngati mene yakhalira masiku awawa. Anthu kusweka, anthu asweka. Koma the passing of Brian Banda asiya undeniable silence in our hearts. Chachita silence yapa si microphone yokha. Father angana manena kuti the microphone has been dropped. Koma apapa mkati mwa mitima yathumu mwakhazikitsidwa chete.
chifukwa munyengo ngati izi mitima yathu imasweka, mitima yathu imakhala desperate kufuna mawu achoonadi amene angatithandize kumvetsa zimene Mulungu achita. Ndiye ndifuna mwa nthawi imene ndayima panoyi tiyang'ane Ahebri chapter 11 verse 4 imene ndikusankha mawu amodzi basi, amayi ndi abambo, ngakhale wamwalira akulankhulabe. Mawu amene wandi amphamvu, mawu amene wandi aumulungu, mawu amene wandi ofunika. Aliyense oladzamwalire adzakhala akulankhula, koma mudzidzalankhula chani? Chifukwa Abeli anali munthu woyamba mu mbiri ya wanthu kuchita experience death. Moyo wake ngati wa Brian was cut short. Koma olemba Ahebri akutikumbutsa mawu amphamvu kwambiri. Death has the power to stop the heart, but it completely lacks power to silence a life of faith. Moyo wachikhulupiriro sungaimitsidwe, moyo woyenda ndi Mulungu sungaimitsidwe. Ameneyo ngakhale afe adzalankhula. Koma chosangalatsa chinaso chokuti inuyonso moyo wanu wosolo mufe. Chifukwa anthu ofera kwakuba, anthu ofera kaya kuti, ofera atamwa mankhwala ena aja amanyamulanso mtima, amalankhulabe anthu, amalankhula. Koma ndikufuna inuyo lero muyankhe kunena kuti kodi moyo wanuwo ukadzachoka. Chifukwa tiziuzana pano zona, palibe wa mbewu, palibe amene akutsala. It's a matter of time. Belu lokuti next the doctor is still kumenya bebelu limene lolo. Koma what we don't know mene takhalira panopa, who is next? So when the next bell rings, ndikakhala belulo ndiranu kumbuyo kuno tidzati chani? Mwamva zimene anthu anena za Brian. Ngakhale wamwalira anthu akulankhulabe. Mene alili olo ma social media mariruzi. Brian yemweyu akanduza ndikana ndimafuna uza ndizipanga ndiziona amatiriru. Yaza zisiyenzi zimenezo. Abachoka mundendaona. Anthu mene akunenera dzulo ndanenanso leroso. Ndifuna ndinene mawu amene Brian azakhala yakulankhula kuti ndikuthandizireni pamene popo. Kumakhala bwino ndi anthu chifukwa Mulungu anatibisira mawa. Kaya ndikundale kuli anthu muzikhala nawo bwino. Kaya nkumpingo kuli anthu muzikhala nawo bwino. Kaya nkunjiko kuli anthu muzikhala nawo bwino. Uyu mwana uyu amapanga munthu aliyense amene wakumana naye to be comfortable. Alipo anthu ena ukakumana nawo nkhawa zokha. Olokumanira okutchalichi umachita kupanga mantha kuti mmene ndakumana nawo awawamu chinditsate mmawa sindikuchitani kodi? Ndabwera kudzakuuzani pamene munayikidwa apo Mulungu anakukhazikani pamene pophunzirani kukhala bwino ndi anthu. Mawa limatani kodi? Chifukwa mmausana ndikukula amufote chakuti amufifite chakuti inu simukukula mukutha. Ena munali choncho inu. Masiku ano nkhope kumachita kumata kuti kapena kutha. Koma ngakhale mumwalire mudzalankhulabe. Nkhani imene ndifuna kulankhula pano ndiyo kuti anthu adzanena chani za inu. Adzanena chani? Brian wachoka walowa mmoyo winawo. Pali nyimbo ine mandigwira mtima kwambiri anaimba abale anga a Seventh Day. Amanena kuti akapumule kulira, akapumule misozi, akapumule. Kutere kwa papa alipo anthu ena adzinenabe. Koma Brian wasiya mawu kumatha kukhala bwino ndi anthu. Ineyo ndikufuna kuti kuchokera pamene popo tione zinthu zitatu. Now
Number one, faith is spoken through our actions. Moyo zochitika za moyo uno sitimangolankhulayi. Moyo sumangolankhulidwa, moyo umakhalidwa. Ndiye moyo wachikhulupiriro umalankhulidwa kudzera mu ntchito zanu. How many people you touched? How many people you impacted in life? Anthu amenewo. Osati anthu alipo anthu ena dziko lapansi lino sakhudza moyo ngokhalira kukhudza akazaini yake basi. Touching akazaini yake. Touch lives, change lives. Moyo umene udzatha. Olo safe nsanga chofunsira chimene chidzati. Atsikana ola akudutsa tutangoti masotuzu. Ndi amanena ati kudzilimbitsa mtima ati tinala anyamata kalero mwelo. Anyamata amaenda ndi Yesu. Anyamata amapita ku church. Anyamata sapanga manyazi kuti ampone again. Ndi anyamata atu amenewo. Awawa enawa. Ndi anthu okayikitsa kwambiri. Ndikayang'ana chikhulupiriro cha Brian was put into action. He gave his best to God and all the people that surround him. Fuka munthu akafika napo odalilidwa ndi apresident samadali anthu opeperatu. Dofu chu ula president akusankha. Nafuna anyamata amphamvu ongoka onena zomveka. Sabano wina analemba pa Yakobo chapter 2 verse 18, ndionetse chikhulupiriro chako ine ndikuonetsa ntchito zako. Brian anakhala mtauni, anatenga tauniyo kuibweretsa kumudzi kwawo kuno. Ena inu kumudzi kwanu pa dzuwa pokuti kasiketi ngati isingalowe. Mulibe manyazi matenga chigali moto kayimika pamene popo. Muchita manyazi lero. Yambani kuchita zinthu handu kuopa afita. Afita atakufunani sanga. Used to produce the metal. Ngechi khulupiriro chimenecho. Osati pa kwanu mudzapasiye mmene munapapezera muja ya. Ngati munabadwira pa dzuwa, papangeni pakhale pa mthunzi. Ndiye mukadzamwalira anthu adzidzalankhulabe. So when we look back at the life of Brian, we see a life that spoke through actions. Mukamadutsa nsewu Brian anandikakamiza zaka zambiri kundifuna chali chichi koma ndikumwereni madzi. Kuti ndikumasuleni bwino. Fa tifuna kumasulani. Anandiuza kuti ndifuna ndikaike chali chikwathu basi. Ndifuna ndikaike chali chikwathu basi. Tinabwera kuno kwa mbanda kuno kupanga misonkhano. Chali chichilipo kuti tikumanga. Tikulankhula pano chili pa window level. Komano tichimaliza ati mamuza chene seketa wanga tichimalize nsanga in honor of Brian. Adzipitilira be kulankhula. Osati enano olokumudzi kwanu zoti mmapemphera samakudziwani. Inu mukudya sausage amayi anu akudya madeya. Ambuya akuthandizeni komanso umunthu ukuthandizeni kuchita manyazi. So every time Brian chose patience, madziwa alipo anthu ena kuwakhalira mbusa amakhala ovuta chifukwa choti ali ndi ndalama. Amafuna mbusa adzipembedza ndalama zawozo. Ayi tuma bwana. Mbusa amafuna kuzichepesa kwa mbusa amakhala ndi madalitso anu. Brian uyuyo kazi wake ali panopa akatikati kudzudzula uyu ndimandzudzulira pena paliponse.
izizo aya bambo akati ndakumvani means watani kodi koma ina nabusana akangokulankhulani ali ndasiya chali cha Khowiwa sinimampatsa chopereka chacho. You cannot buy a pastor. Muzikhala bwino ndi anthu muzikhala so bwino ndi abusanu, muzikhala bwino ndi anthu muzikhala bwino ndi amayi anu, muzikhala bwino ndi anthu akumudzi kwanu aja mwaphunzitse sukulu adza kutolani stroke ita kumenyani simadziwa ya. Kumakhala bwino ndi anthu Mulungu anatibisira mawa uyu mwana uyu amakhala bwino ndi munthu wina aliyeza anzacha mbiri ni macheza nawo anzacha mbiri they came to know me. Munthu uyu Brian was not ashamed of me even with the chains of the gospel. Koma palibe anabwera kundidandaulirapo chifukwa cha amene. Number 2 fachoti nthawi ikupita, faith outlives the flesh. Kutele kuchikhulupiriro cha Brian chapitilira thupi lake lafoka. David analemba ukatha moyo wanga ndi mtima wanga Mulungu ndiye thanthwe. Kumakonza za mtsogolo, kumakonza za mtsogolo, ndipo timakonza za mtsogolozo tikakonza moyo. Sikuti tikuletsa kusangalala. Amene kuchalichi tinkaimba nyimbo ino kale kaya ndaiwala kaya ilipo. Ena kuti ukafuna kukondwa usikondwa mwandani kodi? Sikuti Mulungu mukakonza zinthu zanu kumakhala bwino ndi kodi tu mmene zimakhaliramo anthu pepani bwana akapeza chifiwa akuomba zitina kumudzi. Sanena atu kuti Dr. Saida amaomba zitina, anena kuti achifi secretary tapeza kuomba chani zitina. Aluza kanthu? Sana aluze kanthu. Koma pakupereka timalandira. Ndiye kuti anthu ayamba kuimba nyimbo ya kudzichepetsa kwawo. Chimodzimodzi tonsefe timene atizipanga zinthu zimene anthu adzati kumbuke osati anthu adzanene kuti tipume. Frenanu khalira kuthira anthu matope ndi galimoto basi. Te galimoto yomulangogulira anthu muziyathira matope. Akuti Abel was commended as righteousness. Timayenera kuti tikhale anthu amene tiziyenda moopa Mulungu. Ndikufuna kunena kuti ndinene kuti chifukwa ali panthu enanso amayankhula mawu olalata. Amati ine ndimakondweretsa Mulungu basi. Ndiye kupanda khalidweko ndiye kutiko Mulungu nakampeza kuti ngati umakondweretsa Mulungu kondweretsa anzako. Uzikondweretsa anzako, uzikondweretsa osauka, uzikondweretsa abale yako. Chifukwa kuti amene waona anzake waona ndani kodi? Mulungu. Dzilo nani naso kuti amene amafuna tukuona Mulungu musavutike ndi kukweza maso kumwamba muyang'ana pano Mulungu amoneka ngati ine. Chifukwa ine ndi chifanizo cha ndani kodi? Ananena tilenge munthu mchifanizo chatu. Ndiye naso zimeze koma the echo in the silence. Ndana kuti tosefe mitima yathu yakhala chete. Koma nkati mwa uchete umenewo Brian akulankhulabe. Nawo tufuna tione kuti Brian akulankhulano chani. Brian akutilankhula kuti akutilankhula kuti the reality of life and the victory of eternity. Tikamayang'ana zonsezi kusonkhana konse kumeta kumana pano tasiya zonse zimene timapanga tsiku lina kuma mantha adzitigwira, mantha adzikugwirani mudzitutumira inu kuti tsiku lina anthunso adzasiya zonsezi chifukwa cha inuyo. Tidzakukhalirani pamene popo. Olo mutakhala osapemphera ine zabwera kuzalalikira ndifuna ina wazamve ndikasakhalidwerani. Pamene ndikunenera za Brian ndikazapeza kuti nakumana nanu pena pake ndidzanena kuti chatamani abusa amalalikira anthu etu ndiye ntchito yathu kuti tisabalalikira anthu tisowa zolalika abale anga. Tilalikiranso cha
ntchito yathu ndikulalikira zochita za anthu. Ngati umaona ndimakulalikira ingosintha zimene umachitazo ndimazilalikazo uzisinthe ndiso wapo ogwira. So Brian akutiuza kuti tsiku lina tonsefe moyo uno tidzachokamo ndithu, tidzakhala chete. Ulipo moyo wina umene ukubwera. His sudden absence is a reminder kuti moyo ngosadalirika. Yakobo chapter 4 verse 14 kuti ulingati mphepo basi kenaka imapita. So Brian akutilankhula ifeyo to make every day count. Decision determines the future. Chisankho chimene mungapange lero chidzakuthandizani patsogolo. Munthu amene mungamuthandize lero adzakuthandizaniso patsogolo. Taizina anthu amene timaanyoza ndi amene tsiku lina adzati tigwire dzanja. Ndiye tiphunzire kukhala bwino ndi anthu. Akutilankhulanso za chiyembekezo. Mene amabwera naye apa Brian amaimba chiyembekezo changacho chakhazikika. Ndayima nji pa Khristu ndiye chithanthwe cholimba. Kutale kulelo molingana ndi 1 Korinto 15 verse 55 Brian wanena akuyang'ana imfa ija chifukwa chimene amachiopa kwambiri nchimene chanchitikirachi. Lero lakuyang'ana imfa kuti mphamvu yako ili kuti. Chifukwa apapa akupita wakakhala na Ambuye ku nthawi zosatha. Imfa ikhoza kuoneka ngati inawina when Brian anapuma komaliza. Koma imfabe yaluza. Wachoka mu dziko la nthawi lino lowerengerana zaka kulowa mu dziko la umuyaya. Kumene moyo wake ndi wotetezedwa. Kumene akakhala ndi Ambuye. Kumene zimene anakhulupirira akamuona Yesu amene anamtumikira maso ndi maso. Pali nyimbo zinazi osamazidelera. Anthu amene analemba nyimbo zimene zija Mulungu amalankhulatu. Pali nyimbo ine yake kuchaji kwathu bandigwira mtima. Amati tidzikumbukira kuti tidzafa tonse. Imfa ikhoza kukupeza ukuganiza zina. Dzulo inagwira munthu nzako. Lelo egwira wina. Nthawi zina ife anthu achipente ife amalilime ife timapanga zinthu zojaira kwambiri. Chifukwa cha nyimbo zathu zina ngati zunguli pamabwerero. Ngati nyimbo ngati ine dzapita kumwamba posachedwa mawa ulipobe. Ubweraso uzayimbaso nyimbo itiyonso. Pena mawa ndimwe alira uona mawa lichasukutani. Ubweraso chaka kenaka kuma chanchichi chomwira kakachasu pang'ono. Chaka chali chichija kumapangira utambwali wina ndi wina. Koma ndafuna kukuuzani kuti pasi pano ndinu alendo ndi ogonera. Tsiku lina mudzagona usiku omaliza. Osamazolowera nyimbo zimene anthu ake analibe chikhulupiriro yayo. Kumwamba tipita basi posachedwa. So lero chifukwa cheta muso wa Brian physically koma chimene chikundiswa ndi masekedwe ake zimene amalangiza zimene amafuna. Brian was a man of class. Zimene amafuna masomphenya ake he used to share with me. Lero zonse zija palibe. Koma chimene ndatsala nacho ndi chakuti ngakhale wamwalira Brian akulankhulabe. Ngakhale wamwalira Brian akulankhulabe. Inuyo mutati mumwalire lero. Because death is inevitable. Anthu alankhula kuti chani. Pomaliza ndinene ine nasiya chakachata. Nasiya chakachata kulandiritsa Yesu anthu pa maliro. Chifukwa amazolowera kwambiri anthu. Maliro ali wose kukweza mkono koma osasintha khalidwe. Ndiye naona kuti hayi kumene kundikutopetsana kusenzetsana misomali. Yesu munalandira ku maliro a wiki yathaja wakwana. Chatsala musinthe chani kodi? Muzikhala bwino ndi anthu.
osati mudikirireso maliro lero ndikulandiritseni Yesu mudikirireso maliro amawa itu musinthe khalidwe ndiye mupite kwanu ngati zimene ndalalikira zizakukhudzani mukasinthe khalidwe kuti akuti ndi ntchito zawo mudzawadziwa kuti tikudziwani kusiyana nkungoti pano kukweza mkono aitu lero mupite kwanu sindikupempheresani pemphero landira Yesu ambuye akudalitseni. May I invite Bishop Matoka to pray. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.